ukufunda nokwam-understanda. Le verse ithetha ngothando lukaThixo nembuyekezo yokwenza okulungileyo. Enye ke yezinto endiye ndithi ndiqaphele xa ndifundayo iBhayibhile into yobana isifundisa i-obedience, into yobana if uhamba ngale ndlela nanku umvuzo waloo ndlela. So ngamaxesha onke ke siyasikomba ingase singenza okulungileyo kwenzela nathi uThixo asibuyekeze ngokulungileyo. Siyafumanisa ke apha kwezi verses into yobana abanye abantu bakwaSirayeli bengenzi kakuhle phambi kwamehlo kaThixo. As a result, itsho kwezi verses idlulileyo, I think it was chapter 65, isithi babeke benze i-artificial celebrations bezibiza ngokuba bona they are celebrating uThixo. Kanti bona inhliziyo zabo azikho kuleyo. Inhliziyo zabo they say something else that uThixo did not delight in. Bakhona ke abantu abenzokulungileyo ngoba apha ihambe ithi God wants umuntu one-humble heart, umuntu othobekileyo enhliziyweni. And ke ngokumnandi because uThixo inhliziyo yethu iyayifihla. Ndithi mna xa ndikumumela ukuba ndincuma genuinely kanti mna andinumi genuinely. Uze undithembe mna as a person uba if umthwalo wakho ungawothulela kum mhlawumbi ungafika ifike ihlale endaweni ebhetele ulibali uba uthuthuza naye ngenye imini uyawuze athi xa into zimbi amise ngawe ebantwini. So zezinto ke ngokuThixo angazifuniyo sibone ngamanye amaxesha uba asiyi phambili ebomini kanti thina siyenza izinto ezomkhubekisa kakhulu uThixo. So ngala mazwi zonke siyakhumbula ibali kaMamwana eBhayibhileni. uMamwana wahlala kakhulu engafumani bantwana, wathi usister wife wakhe wafumana abantwana. But asiva apha eBhayibhileni uMamwana wahamba ehlala ezithomini zakhe ebika imbilini yakhe. Asiva uMamwana wahamba ehlala komakhelwane ebika intlungu yakhe. Kodwa uMamwana wenza into enqaba wahlala kuThixo ngoba kaloku uyayazi yena uba umqalo omgqibelelisa kwazo zonke izinto nguThixo wethu semazulwini. uMamwana wathi ehleli uThixo uThixo wabenza into esimanga wangamniki nje umntwana ozafana nabanye abantwana. But uMamwana wafumana uSamuel kwaba yiprofethi egunileyo, uSamuel kwaba yinkokheli. Into ezoyitsho mna namhlanje uba imithwalo yethu ayifani, into ezikhala ngazo azifani, nokwenzeka kwezinto zethu akufani. Namhlanje ngabe kanti wena uphangeli, omnye umntu uyaphangela, but ayikho loo nto osuke elizweni likaThixo ngoba uyobe usadekabheka ikhulumisa ihlisikelelo. Namhlanje we don't expect uba ngenxa yomntana kammelona akhe wafuna umsebenzi.